Taala manúic ónor sára zibonor sógira guná gún Allah maf gorí dibo, alhamdulillah. En boiçók, endilla honó boiçók asé né, ze boiçókot boile manúic ókkolor guná maf ói zagói de endilla honó boiçók asé né? Ekkán asé de Kurani mahfil. Allah añára onora beggúnore gór duare tákile dua no dári, olfo cómot Kuranor mahfilor mazé aiyí nizor guná hátá maf gorí faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet goró. Ela cúndor gorí fúni tóile ar lamba hotá no hoiyí, Kuranor ikká deki. Allah Kuran pakor mazé formadde, imandarottún keéngorí imandar dula zafan jonnotor mazé zaibo? Hon amolor zoriya, ar hon amolor zoriya imandaror amol borbad zaibo? Yián Allah Kuranor mazé formadde, ayat ibár mazé ya, Bismillahir Rahmanir Rahim. يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, zedún foijjé la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah, zedún kolima foillám, Allah imandarore húciyari der, ó banda, tuáñrar iman anaye faida dibo, jonnot foijjonto foóñsai dibo. Iman ana foijjonto jonnot faibolla, Allar loi mulakat óibolla, poigamboror fúañti jonnotot zaibolla, Allar poigamboror fúañti akérotor fisthát zai, ek dostarhánar mazé boi boi nasta goríbolla, iman ana foijjé de, ó banda, jonnotot zai faribá, añár loi mulakat ói faribá, añár poigamboror fúañti nasta gorí faribá, amol iín gorót dóiliya. Hon amol iín? Musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, amol iín honnín hoi faro né? Allah formadde, ó imandar manúic ól, لا يسخر قوم من قوم. Zodi aññí Allar loi zodi tuáñrattú mulakat óito mone hoódde óile, aññí Allar loi mulakat óito mone hoódde óile, jonnotor mazé aito mone hoódde óile, uggúa musolmane ar uggúa musolman báiyoré no teceraiyó. Ar gorib manúic buli saiyó, tuáñttú thiañ foicá asé buli, ó musolman maiyafua morotfua, saiyó gorib maincóre dilot dukk efán hotá hoibá. Ze honikka aññí banaiyí de bandare gorib banaiyí de aññí banailam, toré tuáñgor banaiyí de aññí banaiyí de. Saiyó tuáñgor banaiyí buli goribore teceraibá. Teceraibó de zedún manúic asé, e manúic úne aññí Allaré sai no faribá. Aññí Allaré saibólla zodi añár bonda maiyafua de morotfuattú zodi arzu lage dóile, dilor mazé tamanna asé dóile, uggúa musolman bái morotfuaye ar uggúa musolman morotfuare no tecera foribá. E musolman bái bondú ól, fordanocin maa boináin ól, hás gorí fi zomanat, ó bazi, ek musolman báiye ar uggúa musolmanore dei no farer, e gurufe o gurufe dei no farer, e báiye o báire dei no farer, e musolmane o musolmane dei no farer, e modrasar maincé o modrasar maincóre dei no farer, ó bazi, e morkosor maincé o morkosor manúic dei no farer. Iín ze koumor bútore fa zaibo, koum iínore Allah pake honodin kamiyab no goríbo. E musolman bái bondú ól, honó uggúa raza zodi kemor zominor mazé Ruáingare saitó aiyé dóile, honó uggúa MP montiri age lóti kemor mazé zedún boro boro siyasi sar, yar fore ze héd mazé asé, taráre hodin thukin baçe, zede thukin age fai félaibo, íba raza boyan goríbo de, maincóre nosíhat goríbo de, e mojlis yíanot boi faribó, zattú thukin no táibo, geçor mazé dóri félaibo. E musolman bái bondú ól, aidde aile kiyamotor maçor mazé húb óildilla geçor mazé jonnotor fórictá diyaibó. Zattú niki jonnotor thukin tákibo, manúic íba Allaré sai faribó. Zattú niki éilla jonnotor thukin no táibo, Manúic íba zogde jonnotot zai faribó, jonnotor hásot de no dekíbo. Ayator aijjó dui lofzó giyé de, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar manúic ól, tuáñrattú zodi iman yián loiyóre Allar hañsé zaito mone hoódde óile, jonnotot zaito mone hoódde óile, imane ki hoódde, yián mutabek amol gora foribó. Ek lombor or mazé ek musolman morotfua ar uggwá musolman morotfuare no teceraiyó. Tuáñgor banade hone? Dhoóñr gorí mato. Gorib banade hone? Ó bazi, dui kisimor manúic bade kiyólla hoi faro né? Tuáñgor maincór uar ói fare né? Uggwá thátarar uar ói faribó né? Gorib manúic no táito tuáñr allin hone kuththá dito? Gorib manúic no táito tuáñr górgan hone banito? Tuáñgorottú solite gorib lagibó, goribottú solite tuáñgor lagibó. Duni fati ekzone zodi arekzonore endilla sára soli no farodde óile, tuáñgorottú goribore muhábbot gora foribó, goribottún tuáñgore izzot gora foribó. لا يسخر قوم من قوم, ek koume arek koumore no teceraiyó. Kemot zominor mazé aiyóre fukkulla, fosingkulla, hála raigga, lamar manúic, en hoi Ruáingga hoi hoi, Buaingga hoi hoi manúic tecera duwa. Allah formadde endilla musolman óile, musolmanottún areggwá musolmane hoctho fa duwa, endilla zubanottún hotá bebohár no gora foribó. Endilla bebohár zodi no gore de óile, imanor kelas mutabek soille de óile, toi Allar loi mulakat ói faribó. Ó Allah, Allar hañsé fottí nomazor baade dua gorí de, ó Allah, 12 bosór fonná forilam, háfeze Kuran bonilam, mufti bonilam, bout ulama ekram ókkol mufti bonilo. Ó bout alem ulama ekram ókkole dua gore Allar hañsé, ó Allah, aijja hailla kiyamotor marar mazé nobir boiçókor mazé uwa, nobire boiçók dibo de, ekkán mahfil sazaibo de uwa, eçe ekká, ar ekká boiçók diyo, en hoi hoi beci maincé dua gorer. Ó musolman bái bondú ól, hosu fatar fanir moto iman loiyóre Allare sai no faribó, poigamboror fúañti jonnotot zai no faribó. Hosu fatar fanir moto iman ken? Hosu fatar fani saiyó na, nomazot ikká laile ikká fori zagói, ikká laile ikká fori zagói. Mosóidot aile mottor Allar hotá monot uçé, górot gile mottor duniyar hotá monot fore. Endilla bibinno odormo manúic yá zodi thiañ dito aile, musolmanottún nomaz foitto no hoó. Inore hoó de hosur fatar fanir moto iman. Musolman zodi óiye de na, e donottún ek musolman báiye arek musolman báiyore no tecera foribó. Kiyá? عسى أن يكونوا خيرا منهم. Allah formade, óito fare tui tecerodde manúic íba añár nozdikor mazé añí beci muhábbot gorí, étellai añí muhábbot goríyum de uailla maincóre no teceraiyó. Tui mone goródde duniyair mazé president gorór bóli, toré añí muhábbot gorí bóli tháijjón néki? Ze honíkka añí banaiyí de bondare muhábbot no goríbo, endilla somman no goríbo, Allah formadde manúic íbare añí muhábbot no goijjóm. Íbare añí muhábbot goittám no. Hozorot Yahya rahmatullah alai, tañí bóle zibon giyé de Kuran forat, Kuranor tofsir forat, kitab lekár mazé íbar zibon giyé goi, ebadot gorat, fonná forat, fuain nizeu foijjé fonnáye forat, ebadot gorar mazé zibon zargói. Íba bóle kitab lekíte zomanar mazé holom no accíl. Endilla yá, cíyar mazé gas borai, cíyar mazé endilla holomor nibbore gasór holom, en gorí gorí kitab lekíto. Ki lekíto? Ehón buzíba yá, Allar banaiya muhlukat ókkolore izzot somman goríle, Allar banaiya muhlukat ókkolore izzot goríle, Rahám goríle Allah keén rahám goré soó, ikká no saiyá, ar añár ikká soó saiyá, bicí cúndoijja hotá. Allama Taqi Usmani sábe kitabor mazé lekédde. Ettór mazé ibá bóle kitab lekér, lekér, lekér. Así mazé bóle uggúa masi aiyóre, cíyai ziyántu bórai zuwa, yían mazé enguri enguriya cíyai hár. Hozorot Yahya rahmatullah hoódde, "Ó Allah, onor banaiya muklukat, masi ibáttun bicí fanitte laiggé falla, ibáttu bicí búk laiggé falla. Añí hotón foijjonto kitab no lekíyom, ibáttu zetón foijjonto fet no bóre, etón urai no diyóm. Zodi ibáttu fet boijjé de óile, fanir piyasa mori giyé de óile, ibá onekkán uri zaibo." Subhanallah. Aziya maiyafuainde bout endilla góror mazé fiyarare kusai kusai oinor mazé furi felar. Ó musolman maiyafua, hono muhlukat ókkolor furi felan nan musolmanolla haram, mari felai faribo, zine maincóre duk dibo, ín mari felai fare. Toi ettór mazé bóle Allah Robbul Izzote amol yián endilla kobul goijjé. Aibá kessúdin fore bóle duniyaittún entekal ói giyé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ibár uggúa bóle dustó óiye, dustór fórakir mazé dofon tofon di felai baade, ó bazi, nizor dustólla bafi bafi, ó Allah, añár uggúa duniyair mazé dustó accíl, azi añáre felai gel goi, hon thaimor mazé añáre lozos goi hoi no fari, añár fuaijja manúic beggún duniyaittú zar goi, hoi no fari añár fuaijja duniyaittú giyé de, ó Allah, ibáre ki jonnotot diyos náki jahannamot diyos? Añár dilor mazé acá asé de, ibár fura zibon felai diyé de Kuran fora, tofsir forar mazé, tofsir lekár mazé, ínoré zoriya banai tui jonnotot dibi falla, añáttu dilor mazé endilla acá lage. Nizor dustóye mone mone yián bafer. Gúm giyé, cópnor mazé bóle nizor dustór loi mulakat óiye. Alhamdulillah, mori giyé de Yahya alaihir rahma loi mulakat óiye. Ó añár bondú, añár dustó, Allah pake tuáñre cántir raikké né ocántir raikké? Cópnor maiddome nizor dustóre buz der de, ó dustó, Allah Robbul Izzote añáre jonnotor ala makam dan goijjé. Alhamdulillah, añáre jonnotor mazé ala makam usol tobka dan goijjé Allah pake. Omá, tuáñre jonnotor mazé diyé de Allah pake ki namazor zoriya, náki kitab leikké de yíanor zoriya, náki fuaindóre tofsir foraiyé de yíanor zoriya, Allah pake jonnotor ala makam dan goijjé de. Etonor mazé cópnor maiddome nizor dustóre buz der, ó añár dustó, añí tofsir foraiyí de ínor zoriya no, kitab leikké de ínor zoriya no, hóde kiyór zoriya? Ek din na eggúa kitab leikké de thaimor mazé uggúa masi aiyóre, masittu hondilla fanir tira laiggé, hondilla búk laiggé hoi no farom. Ibá zettór mazé holomor nifor mazé boiccé, ibá ekká nozor gorí adá gonthá ba 15 minit foijjonto engori sai táilam. Añí mone mone bafidde, ó Allah, masi ibáttun bicí búk laiggé falla, ibáre zodi duñrai didde óile Allar uggúa muhlukoré hoctó di fán óibo. Allah banaiyé de muhlukoré zettór mazé hoctó diyóm, Allah naras óibo. Allah zodi naras ódde óile, añí Yahyattú jonnotot zan foribo. En hoi háda masi ibá duñrai di. E masi ibáre zettór mazé piyasare añár holomor nimot zettór mazé cíyai hábailam, yíanor zoriya banai, olfo amol yíanor kobul gorí, Allah pake añáre jonnot dan goijjé. Alhamdulillah. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم. Ó banda, duniyar mazé soliba, kamiyab óiba. Ek musolman báiye areggúa musolman báiyore no teceraiyó. Aile ya zomana, fi zomanar mazé hondilla tecerar hoi faran né? Hei, har gau zai dura, nak karile dhul boribo de hoi faran né? toré ek goroc háite noóibo, uggúa uggúa gucá maitté noóibo, fatóilla fatóilla gucá maillé yó tui duniyaittú furai zabi. Edún guccí así añára. Kiyé bái ende guccír bol dahár, kiyé dhuáñr bol dahár, kiyé oinno cizor bol dahár. Ze honíkka ek báiye arek báiyere bibinno cizor dhor lagai, endilla ek báiye arek báiyere dilor mazé hoctho dibo, manúic únolla Allah naraz ói zaibo. Óito fare zibáre tecoror morot tuaibá tuáñttú aró Allar nozdikor mazé behétor óit fare. Endilla musolman bái ar uggúa musolman báiyore musolman óile no tecaraiyó. Hone mana gorédde? Ín sóiyi né misá? Allar hotá sóiyi náki bondar hotá sóiyi óibo? Ó musolman báiyain ól, aññí eddonottú zodi kamiyabi hásil goittó mone hoódde óile, aññí eddonottú ek báiye arek báiyere no tecara foribó. Bái bái no mone hoilé mohlukatoré ki no gorá foribó, hoctho no diya foribó. Allar poigambor duniyair mazé keéngorí soillé hoi faro né? Poigambor sallallahu alaihi wasallam honó soforot zaibar cómot aste aste háimaitto. Honó uggúa Allar mohluk théngor tole gorí fiyana wagaira honó mori zargói né, Allar poigambore e bafe háimaitto. Sáhaba keram ókkole hoódde, ó sáhaba keram ól, saiyó duniyair mazé añçíte tuáñra borai gorí gorí, duñri duñri, gom ariyóre mohlukate hoctho fawan, tuáñra no aitto. Añçódde óile mohlukate hoctho faibo, Allah naraz óibo. Allah naraz ódde óile manúic únottún zedúnolla Allah naraz óibo, manúic únottún jonnote zaite muckil ói zaibo. Musolman bái bondú ól, kiyamotor math kayem gorí baade beci gunagar manúic zettór mazé hóra maijjé dekíbo, Allattú bóle zolaloti ar guccá uçí zaibo. Honó nobi Allar sámne matibálla cúzuk no faibo. Allar gorom dekíyore nobi ókkol dé lori zaibo zagattú. Allar poigambor bóle oinno nobi oinno mikká gilíyo, añár poigambor arcór nise zai ummotolla sójidat fori fori hañdibo. Ó Allah, añáttu to kiyamotor mathor ikká saito mon no hoór. Manúic ól to beci kosurmon dekílam. Allah, tuáñttu zikká zikká mon saá ze manúicoré jahannamot dito mone di félo, jonnotot dito mone di félo. En hoi poigambore arcór nise zai ummotolla hañdibo. Ó musolman bái bondú ól, fuain zodi hóraf ódde óile maa bafottún duniyair mazé risuwa uthá fore, ar corminda uthá fore. Fuainde zodi suri goródde óile, namaz dua no foille maincé zane fán, gan wagaira saádde óile, endilla fuaindor zoriya bafmar izzot homi zagói. Aidde ailla kiyamotor mathor mazé bóle Allar poigambottún Allar loi hotá hoibolla cúzuk no faibo de. Ummot ókkol zettór mazé kosurmon tákibo, Allar poigamborottún Allar loi hotá hoide poigamborottún boi laibo. Zolalotir kosom, guccá uçíbo de thaimor mazé Allar poigamborottún sámne no zaibo. Ó musolman bái bondú ól, kamiyab óite Allar hotá mana foribo. Uggúa musolman báiye ar uggúa musolman báiyore zubani hoctho, ater azare juharor hoctho no diya foribo. Añára nize hoide añí musolman, Allar poigambor hoódde musolman haré hoi faro né? Hoódde haré hoó? المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Háñti musolman, kamel musolman ó maincóre hoó za, ze maiyafua morotfuaye nizor zubanottún, azare juharottún ar uggúa maincóre hoctho no dibo, manúic íba gorib manúic óileyo kamel imandar bonibo. Alhamdulillah. Khaled Robi'i rahmatullah alaih, ki nam? Ín boyan gorí fariba, añárar jomator sáñti bái indi. Khaled Robi'i rahmatullah alaih, cúndor gorí lekí roiyo. Ashraf Thanwi Tanbihul Ghafilin mazé ainné. Ibá bóle imam sáb, mosjidor imam sáb. E fara, e mahallar Mosjidor mazé Khaled Robi'i rahmatullah alai namaz forai, fissá firiyóre zikir gorér. Hodún manúic bóle dóinor kunar mazé gul gorí boi maincór gibot gorér, bonnai gorér, maincór hotábattára hoór. Hóde ítara uggúa manúic néki, añárar cánor mazé, étella hóde añára biyar bari dawot nodidde ri, tuáñrattú uggúa hoó foittó, ín biyar bari ze añárar fúañti boiyót dóile, añárar somman homi zaibó. Zibonor mazé zok dek sipit háibo tará, uggúa ail fanir botol háil ni, éilla maincór uggúa dawot diya foittó saidde. Allar poigambore formadde, dhoóñr manúic zodi biyar barit gile, duniyar somman baribó, zedún gorib manúic zodi dawot node dóile, mela yián honódin zedún hána hábaibo, Allar hañsé kobul noóibo. Gorib maincóre dawot diya foribó. Gorib manúic bout din óite acá gorí riyé de, ó Allah, ek bosór ói zargói de, gusto kini hái no faridde, thiañ nái de. Folana umukor mazé bóle mela gorér, óite fare ek kodda sana loiyóre, fet bóri hána háiba fán lager añáttun. Hána háibar zom fán lager. Bout din óite acá gorí boi riyé, tuáñr góror dhakor gorib manúic. Ó bái, éilla hákim fara zai, Zamtoli zai, Lambacíya zaiyóre boro boro maincóre dawot di faijjós, góror dhake gorib maincóre dawot di no faros. Tuáñr mela yiánor mazé Allah pake honódin borkot no dibo, zodi gorib maincóre dawot no do dóile. Ó musolman bái bondú ól, goribor dua ze honíkka faibo, manúic íba duniyar mazé dinottú dine Allah pake bóle tuáñgor banaibo. Ar gorib maincóre ze honíkka nise así loibo, manúic íbare bóle Allah tabarak wa taalaye boro boro musibottún basaibo. Alhamdulillah, boro boro musibottún basaibo. Khaled Robi rahmatullah alai, ítara gofarar hoódde, ei, mosjidor mazé duniyabi hotá honnán mana, maincór bonnai no goijjó. Allah Kuranor mazé mana gorí diyé. Honíkka bóle maincór bonnai goríbo, gibot goríbo. Allar poigambore formadde, "الغيبة أشد من الزنا." Allar poigambore formadde, ek bóine arek bóinor, ek bái arek báiyor, íba moulovi sáb óiliyo, amir sáb óiliyo, gunthú faiya mastor óiliyo, ek mastore arek mastoror, ek mouloviye arek moulovir, ek amire arek amiror, ek awam báiye areggúa awam báiyor zodi gibot goré dóile, gibotor guná yián zenar gunáttú baró bout beci bodda guná óibo. E musolman bái bondú ól, hadisor córar mazé lekédde gibotor guná ken marattok guná óiye, boro guná. Hóde maincé zena gorí mottor, zettór mazé cáhawat fura ói zaibo, manúicottún Allar dhor goli zaibo. Ó Allah, cáhawat rai no fari de, nofsore kabu gorí no fari, alga maiyafua loi zena gorí felailam. Namaz fori bade Allar hañsé háttani dua magibo, ó Allah, ekká maf gorí de. Zena gorí bade zena goríya maiyafua morotfua Allar hañsé maf sa. Gibot gorí bade gibot goríya morotfua maiyafua Allar hañsé maf no sa. Étolla bóli gibotor guná zenar gunáttú baró dhoóñr óiye de. Ó musolman bái bondú ól, ebadotor bútore ekkán óilde hukukul ibad, ar ekkán hukukullah. Hukukullah ziín asé ín Allar hañsé maf sailé Allah maf gorí de. Hukukul ibad ziyán asé yían zar hók nosto goijjó, zar gibot goijjó, íbaye zetodin maf gorí no de, etodin Allah pake maf no goríbo. Honó uggwá maincé en hoiyé lambaiya, e baiththá en hoilé yó gibot óibo, samne goillé yó, ella gaibana goillé yó yían gibotor guná óibo. Gibotor guná óibo. Yá to bazi, hoto dóilla gorí maincóre tecera. Allah formadde ek báiye ar ek báiyore no teceraiyó. Yá morotfuaindor fat. Arek fator mazé, Khaled Robi'i rahmatullah alai, itarare ettór mazé mana goijjé, ki goi nize mazé amattú gorá córif óile. Amattú gibot gorér, ibá zairiyot boiccé goi. Hóde tuáñra ki hoódde? Hóde añára, añí no hoiyé tái no fari, hoóiye forer, Allaye maf gorouk. Hóde gibot óibo holla. Allaye maf goré de, hóde gibot cúru goijjé. Hon Allaye maf goré de, Allah hóde gibot no goris. Gibot goríbar cúruttu ehón Allaye maf gorouk, no hoiyé tái no fari. Ehón hoi féler. Allah bóle maf goittó. Allah mana goré de gibot no goijjó. Maincór gillá no goijjó, bonnai no goijjó. Allah maf gorí hoiyé, ze honíkka bonnai goríbo, dui dhabol guná óibo. Allaré sámne rakí ki hoór? Íba boil hoódde tuáñra ki hoódde hoiba, ettór mazé 2 minit, 5 minit boiccé. Ar dinot zaiyóre ettór mazé rait goillé gái, ecár nomaz fori, ar ami otor bisánar mazé gúm giyé wa. Gúm giyé de cópnor mazé fori giyé goi, adá rait óiye ar. Uggúa bóle hála bikká lamba 10 hát foijjonto asé uggúa manúic. Hó hát? 10 hát manúic, eçé deikkó né dila manúic? Asé, bout zagat asé dir. Añárar eçé nai. Ekkán bóle galar mazé hodin gusto loi, gala hoilé buzó né? Añárar íkkar manúic féllo beggún. Hodin zagar mazé bul hoó. Gala ba bulor mazé gusto loi. Hálede Robire hoódde, "Ó imam sáb, e gustogín ar ainda keñsa, ín tuáñttún há foribó." Keñsa gusto maincé háibo holla. E no háibo de hono hoór, zodi raindé de keñsa ói de dur bát eri zaibói de. Hé, aijjó adá keñsa ódi hono gustor basor, aijjó keñsa gusto. No há, há de aman fucá, há de eri. Ibáye hoódde háitam no, hoódde há foribó. No háile bari muckil óibo. Ó ma, hoódde gusto ín hono hálali januaror gusto no, gorur gusto no, mucór gusto no, sóolor gusto no, uñçor gusto no, bera sóolor gusto no, orinor gusto no, hoódde kiyór gusto? Ín óilde cúaror gusto, ín tuáñttún há foribó. Nauzubillah min zalik. Kiyór gusto bóle? Cúaror gusto. Ó Allah, cúaror nam dóile to añára hoódde gar kec bacfan hon zagói. Añáre cúaror gusto kiyólla hábaito sór? Hoódde há foribó. No háile bari muckil óibo. Háitam no, gal hári deikki. Gustor tukura ekkán loi bóle engori dator mazé dholi diye ya. Dholi di mottor manúic hori giyé. Hoódde, ibáye hoódde, "Ó Allar bonda, imam sáb imamoti gorí gorí ai giyé de dinor mazé ar uggúa báiyor tuñí bonnai goijjó de, uá tuñí no goró, bonnai goré de mojlisor mazé boiccó de, gibot goré de mojlisot boiccó de, uá yíanor harone tuáñre cúaror gusto hábaibolla Allah pake di feçaiyé de." Zedún manúic duniyaittú maincór bonnai gorí gorí duniyaittú zaibo, maincóre dei no faribó, maincór gibot goríbo, e obostár mazé mori zargói dóile, gibot goijjé de manúic íba maf gorí no de dóile, manúic ónai aidde háilla kiyamotor maçor mazé cúaror gusto hábaibo. Nauzubillah min zalik. Cúaror gustottú baró nafakiyot honnán hoói fare, hon hotá hoói fare né? Ze maincé arek bái arek báiyor bonnai goríbo, gibot goríbo, manúic íba cúaror gusto háile zendilla guná óibo, yáttu baró dhabol guná óibo. عسى أن يكونوا خيرا منهم. Óito fare Allar nozdikot íba tuáñttú baró behétor óit fare. Keén behétor óit fare saiba na? Ek zagar mazé bóle uggúa Allar woli fare fare zikir gorér, Uyunul Hekayotor mazé asé. Zikir gorér, gorér, gorér. Ó bazi, zaite zaite en ekkán elakat fori giyé goi. Manúic íba bóle dine din thiya hána no há, aró ocúk óiye, gaa zur uiththé de kisímor no. Allar bonda, óde óde tosbí sára no erer. Mosjidor mazé bóle boi hoódde, "Ó Allar bonda ól, ó añárar dini báiyain ól, añáttu bicí búk laiggé, añí dui dinor uwác aziya, olfo gorí faile añáre uggúa duwa hána hábaibolla. Añáre hon bái asó hoó sai, añáre duwa hána dibolla." Ettór mojlisor mazé en manúic nái de, añáre duwa hána dibolla honíkka asó né? En hoói mattór manúic baz maincé bóle e hora, hóde fet faloiya moloi. E Somir abi hóde diba hon. Musolman bái bondú ól, e zettór mazé hoór, hon asó? En hoiyér ar hóde na, eçé bout moloi ókkol sanda goittó óile, hóde fet faloiya moloi. En falo bout no hoó. Hóde tuáñre bout kiyá hóde, dine faijjum, bout kiyóre diyé hoó de endilla hána, tui horiyar manúic hoó zane fua dóri ni falla. En hoi bóle mosóitti ane ligiyé goi. Ekzone bóle dawot no de. Alhamdulillah, Arkanor zominor manúic beci meheman nowazi. Zeçé zaibo zouk, hána háiyo no né? En hoi fusár goríbo. Hána hái bade, honikka no zaiyé, raitor halot beci hóraf, añár górot táai zagói, ehón raikké de bout manúic ókkol. Beci meheman nowazi goré, alhamdulillah. Baze bibinno zagat, añárar dec bade oinno decor maze ek kap saá háibe zogói tuli, Allah ekka beci, ekka dua goijjó. Dua, baire, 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 meheman nowazi eddur. Kintu añárar eçé meheman nowazi goríbo de bát loi. Oinno zagat gorí de saá loi, saá háile fet bóre né? No bóre. Ettór maze tará beggún neeli giyé goi, mosjidor maze bóle dorforai dorforai waz tir asé. Allar bonda komzur manúic íba, aró bóle miçá biyaram asé, miçá biyaram manúic góno góno bát há foré. Fecák goillé fet háli, fecák goillé fet háli. Góno góno hána hátta foribó. Ruza táikke dile miçá biyaram manúic accident ói zaibó. Beci bukai bóle inor maze. Toi mara zettór maze giyé, manúic beinna fóde nuwaz foittó asé de íba ebbe mori dóro. Beggúne hoódde hoóde íbar kofon dofonor bebosta goré, ekka dofon di félai, íba musolman to. Ettór maze íbare kofon dofon di, dofon di félaiyé. Kitabor maze lekédde, ettór maze dofon di félaiyé, tar foddin beinna fozorot íbare tinnán hool loiyóre dofon diyé de, tinnán hool loiyóre mosjidor mehrabor maze mela maijjé. Koborottú tuli, subhanallah. Kofonor maze lekí diyé de, ó e farailla manúic ól, íba uggwá meheman, dine raite zikir gorédde tuáñrar faidalla. Tuáñra ek musolman báiye ar uggwá musolman dei no farer dua. Tuáñrallai dine raite dua gorí gorí táke. Tuáñrar dine ekkán kothin dilola manúic, uggwá musolmanore hána no di, waz tirec ken mari félaila, tuáñrar kofonor dorhar nái. Allah pake jonnotottún kofon finai diya. Alhamdulillah. Manúic íbare jonnotor kofon finai diya. Tuáñrar kofonor dorhar no goré bóle. E decor manúic ól, tuáñra huciyar. Allar hañsé touba goille goró bóle, noóile decthiya uldhai diba. En hoiyar manúic beggún ek awaze mosjidor maze góli, ó Allah, no buzí de, añáráre ekka maf gorí do, ar zibonor maze hono musolman loi biyadobi no goijjóm. عسى أن يكونوا خيرا منهم. Óito fare tecor de manúic íba, hánanor de manúic íba, Allah banai de bonda to, tuáñttú bare behétor óit fare. Kofon hondú diyé de? Jonnotottú fathai diyé, Allar hás bonda boinné tella. Aye, ya maiyafuaindóre dórer, ó maiyafua, morotfuaindór fath céc ayat íba. Maiyafuaindóre dórer de, ولا نساء من نساء. Morotfuainde zendilla maiyafuaindór bonnai gorí no faribó. Maiyafuainde endilla uggwá maiyafuar bonnai, endilla maiyafuaindóre tecerai no faribó. Ari, tor uggwá zamai niki, añár uggwá moloi sáb, añár uggwá mas sáb, en hoi tuáñra tecerai no faribá. Tui tori gorib maincór maiyafua, ori fottí din zibon zargói de niraiccá salon hái hái, añára biriyani fulu háidde, en hoi hoi ek musolman boine ar uggwá musolman boinore no teceraiyó, mana gorédde hone? Allar hotá mana foribó né? عسى أن يكن خيرا منهن. Allah formadde, ó maiyafuaindór jomaat ól, ze maiyafuare tuñí teceror, óito fare Allar nozdikor maze tuáñttú bare teceror de maiyafua íba behétor óit fare. Subhanallah. Ken behétor óit fare? Soya maiyafua, musolman maiyafua, uggwá pak daman maiyafua, ek zagar maze bóle óur ói giyé goi. Ki ói giyé de? Óur ói giyé goi. Daktarhánat giyé de re. Óur ói giyé mottor íba gúri gúri roiyé. Eggúa bóle doo fiça de uá hoóñijjar duanot foóñiccé goi. Barbai gúri hoóñijjar duanot. Barbai gúri hoóñijjar duanot. Ó musolman maiyafua, kemp 11-or maiyafuain ól. Ceton tákile cúndor gorí fúni lo. Nekkar maiyafuainor keén dam. Zubanore hefazot goríya maiyafuainor keén dam soóya. Ek musolman báiye, ek musolman boine, areggúa musolman boinore dam dile hondilla laf soóya. Maiyafua íbar amol accíl de bóle, sail zodi ítarar góror mazé aiyé de óile, sail mani sual goróiya. Uán no hoóidde aifar hotá. Honó hórat kuzoiya, tará góror mazé ailé, "Ó Allah, añáre saitá bóli tuñí endilla bana faittá, foriyar góre góre añáttun maga foittó, añáre Allah tui foriyar duare duare niza no banodde tálla, za no foredde tálla, en gorí za no foredde endilla banaiyedde tálla, onor cúkuriya gorídde, ze honó sail ailé thiañ yó diyum, fet búri hána diyum." Subhánallah. Maiyafua bóle honó sail aiyé de óile thiañ foicá soil ze za fare tá dito. Maiyafua zibá maiyafuainde zodi magito aiyé de óile, "Ó boin, hána háiyo né?" En hoi feçor hóbor loito. Maiyafua bicí pak daman maiyafua. Hoóñijja duanot foóñsi hoó, "Bái, aññí óro giyí goi de. Búk en laiggé añáttun." Hóde, "Añáre ekká, añárar Baluháli zade rastagán dahái do na. Failla añáre kissú ruthi aní hábon, saá nasta." Hoóñijja duainna ibá hoódde bóle, "E maiyafua, rastá dahái diyum, aññí nize zaiyum. Toré fet bóri hána hábaiyum hótolottú aní, kintu aññí ziyán sair yían diya foribó." Sóiya. Yáni icáraton hoiyé de añár loi burai gorá foribó. Maiyafua hoódde, "Ó Allah," mone mone hoódde, "Ó Allar bonda, ó hoóñijja bái, Allar kosom gorí hoóidde, aññí zobuk óiloti e córillán yíanoré honó alga furuce no deké, nizor zamaiye bade. Aññí córil yíanoré fordar bútore raikkí de, Allar loi mulakat óibolla, Allaré saibólla, zamaire hédmot gorí gorí Allaré sai faribólla, añár jisimoré hefazot gorí rakílam. Tui hoódde cíziyan no diyum, tor hotá no dóijjum, mone hoilé uwaiccá mori zaiyum." Maiyafua ibá gúri gúri roi. Tinbar óiye de ibár hoóñijjar duanor moóntu foijjé. Hoóñijjar duainne bóle hañdi hañdi hoódde, "Ó maiyafua, aññí toré forikká goijjí de, aññí honó zená goríbolla no. E musolman maiyafua, tui fot hárai félai de hoi fari, tui ki pak daman maiyafua né, náki bodkar maiyafua forikká goillám de?" Ek aleme hoiyé de fúinnom, honó pak daman maiyafuar áte zodi honíkar áte dua goráiye de óile bóle, Allah dua yían fotafot kobul goríbo. Allar hañsé dua magi de, "Ó Allah, endilla uggúa fordar maiya zodi añár duanor moóntu forito, añár lá ekká dua goráitam." Subhánallah. Allar hañsé dua goitté goitté tuñí maiyafua añár duanor moóntu foijjó de. Maiyafuaré ar gualor mazé loi zai, mosolla tosolla bicái di nomás forai, birani hótolottú hána aní, maiyafuaré fet búri hána hábaiye, maiyafua de, "Ó hoóñijja bái, onollá ki dua goittám? Onollá ki dua goittám, añár dillán de thánda goillá." Etor mazé hoóñijja bái en salak. Añállá diyan dua goró, hoón. Ek lomboror mazé Allaye añállá ekká jahannamor oinoré háram gorí de fán, jahannamot no de fán, Allar hañsé ekká dua goró. Yían goijjí. Dui lomboror mazé dua goríba de, zeén jahannamor oinoré háram gorí dibo, jahannamor oine no súibo, duniyair oine no súfan, añállá ekká dua goró. Kiyá? Aññí to hoóñijja, hoóñijjagiri goitté boóut cíz, dami dami cíz lage, oinor mazé dibálla. Añáttu foicá nái, femlir mazé fuain beci, dinor hamani, rotor hamani foñte foñte zargói. Aññí oinot diyóre eggúa seni ekkán lodé uá dó dibálla, íin uddán diya no ór fán, oinor mazé dairek át golai di gorom gorom luwa dóriyóre, aññí maincór dó fiçai fari fán, Allar hañsé ekká dua goró. Subhánallah. Dua zettót mazé goijjé bóle, din yián dua Allah pake kobul goijjé. Alhamdulillah. E maiyafua ze din óite bóle musolman bái bondú ól, hoóñijjalla dua goijjé, e din óite bóle oinor mazé dó dite, lal gorom dó dórite, ar oinno ciz no lage, direct oinor mazé hát golai di gorom luwa loi fare. Subhanallah. Ar dinna bóle hoóñijjar barir mazé tinna samma burung dó fiçaito giyé zum haribálla. Zum haribálla dó ki lage? Beci daruwa fore. Itara boiri hoto dógan cúndor gorí fiçai do. Engori maribar sáte sáte gas kari zago fán. Ibá bóle dó fiçaiba de, direct dóre oinor mazé dhukai diyé. Oinor mazé dhukai di, hono ciz sára, luwar gorom yián áte engori loi bóle, nize baze hoñcori moñcori, nize baze dó fiçadde deké. Itara hoódde, "Ó ma, hín kibáfe gorót keén de, tuáñr át nozor hoódde sa, ekkán kec no fore de." Hoódde, "Hín kiyór zoriya?" Hoódde, "Hín kiyór zoriya hoi faron né?" Ze honíkka la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima ibá foribó, maiya hoilé maiyafuallai, morotfua hoilé morotfuallai, e mutabek amol goródde óile kolima mutabek Allah duniyait de ahérator oinore háram gorí dibo. Alhamdulillah. Muringa hoódde, samma itara hoódde, añára iman ainle oin dóri faijjum né? Hoódde fariba tuáñra. En hoiyóre añára zum háitto no zaiyum. Ó hoóñijja bái, hátor mazé ekkán hát barai do na, keén goille musolman óde, ek lombor mazé gusól gora foribó, dui lombor mazé musolman keén gorí diya, añár hátor mazé bái tuwa foribó. E musamma ya tin wazattor mazé dó fiçaito giyé kitabor mazé lekér, tini zon bóle manúic íbar keramot dekí, tini samma tini zon musolman ói giyé goi. Alhamdulillah. Musolman bái bondú ól, uggwá pak daman maiyafua, gorib maincóre sahara dito duwa, endilla sahara dito de maiyafua bóle ze uggwá hoóñijja baijjé mottor hoóñijja dami boinné, hoóñijja loi samma baijjé mottor samma dami boni giyé goi. E musolman bái bondú ól, uggwá atoror kuththá, ere ek mosóit manúic, aññí yó dilam, tuñí yó dilo, ibá dilo, ibá dilo, beggúnottún ek dhoilla húcbu uçíbo. Aññí edde maiyafua morotfua zodi imanor mutabek amol gorídde óile, iman mutabek solidde óile, sára duniyar musolmanottún imanor húcbu bair óibo. لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكن خيرا منهن. Ó maiyafua, ek maiyafuaye arek maiyafuare bonnai no goijjó, no teceraiyó. Allah hoódde. Yá maiyafuaindor par céc. Yar fore ar ki gora foribó? ولا تنابزوا بالألقاب. Allah formadde, musolman óile ek báiye arek báiyor bonnai no gora foribó. Ek musolman báiye areggwá musolmanor ibá endilla, ibá endilla hóraf guman no gora foribó. Ek musolman báiye areggwá musolman báiyore endilla nam cíyak gorí no dhaka foribó. Uggwár nam raikké de Abdullah, bafe raikké de. Íbar ottór mazé hala óiye Abdullah bái, dadaye raké de hala óitinno, lalaiya, dólaiya hoi dhake, nam uán Abdullah félai di, Abdur Rahman félai di, ó halaiyó, hala uddó, ó lailla udda, dóilla udda, en hoi dhake wa, lalaiya dhakile, halaiya dhakile, dólaiya dhakile, dhakedde manúic íba naras ódde óile, manúic íballai Allah naras óibo. Allah formadde nam cíyak gorí no dhaikkó. Nam cíyak gorí no dhaikkó. Nam cíyak gorí dhakedde óile manúic íballoi Allah naras óibo. Zodi dhaki félaiyé, soya, ek bái arek bái bonnai gorí félaiyé, zodi Allar hañsé touba goredde óile, Allah Robbul Izzote touba goríyar guná maf gorí dibo. Alhamdulillah, no buzí goríle matta. Buzí zodi ehón waz fúinno, zodi buzí goijjé dé óile zar goijjó wa, tattún maf saá foribó. ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. Ze manúic Allar hañsé touba no goríbo, manúic ún zalemor hátarar mazé uçíbo. Ún zalem manúic. Zalem óile Allar poigambore hádisot formar, "الظلم ظلمات يوم القيامة." Zulum goríya manúic zedún asé kiyamotor maçor mazé gutguri añdárot fori zaibo, zaibolla fot no faibo. Ó musolman bái bondú ól, eddúr zodi añára endú Kuanci Bongban farair Arkanor zobinot zaidde óile añdát óibo né náki foór óibo? Honikka zaito saibo né? Moge maribo hoiyóre. Kiyamotor math bóle yáttu baró bicí añdár óibo. Manúic háribolla zaga no faibo. Ó musolman bái bondú ól, ek musolman bái ar uggwá musolmanor bonnai goródde manúic ól, ze honikka endilla bonnai goríbo, manúic íba Allar nozdikor mazé gunágar manúic bonibo, manúic íballoi Allah naraz óibo. Maiyafuaindóre mana gorér, morotfuaindóre mana gorér, ek musolman bái arek musolman báire nam cíyak gorí dhai no fare. Maa bafe bicí nam cíyak gorí félai de. Hala tui nei, dóla itta nei, en hoi hoi dhake, dóla itta nei hoi hoi no dhake, en hoi no dhakiba, nam ziyán zendilla raikko endilla gorí rakó dóile nam cíyak no goijjó. Nam cíyak gorí ek musolman báiye areggwá musolman báiyore no dhaikko. Dhakó dóile manúic ún beggún zalem bonibo. Ki bonibo? Zalem. Ayat ibár maána uggwá hádise gorér. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Allar poigambore formadde, "إياكم والظن." Tuáñra bura guman gorónottún areggwá báiyore basi táko. Uggwá maiyafua, uggwá morotfua hotá hoór, óito fare íba cúddor boin ba maa óito fare, há, buzí faijjí beçi, otóba maa fua zodi hotá hoór dóile, fuaijja fuainde dhekile en hoó, ottói. Er hoói ze honikka ekzone arekzonore bura guman goríbo. Allar poigambore formadde, bura guman ziyán goijjé yían misá hotá. فإن الظن أكذب الحديث. Banauthi hotá, zehénor mazé ziyán loór yían dhoóñr misá hotá, yían biccác no goijjó. Ó musolman bái bondú ól, uggwá maiyafua, uggwá morotfua zodi honó zagar mazé deikké de dhác gorí sóbi mari, hodún morotfua asé de social midiyar mazé bair gorí der, no der? En en software neile de, uzuror bouwore, amir sáfor bouwore, háji sáfor bouwore, mobailot tuli diye, sóbi mari de social midiyat bair goijjé dile, ehón ehón lenga bodon gorí, maiyafuare ehón lenda gorí félai fare. Eno software asé. Ó musolmanor juwan ól, ó musolmanor fordanocin maa boinain ól, añí edde alga furucor sóbi banai dewa, en zagar mazé tíyonottún basa foribo, noóile duniyait ó beizzoti goribo maiyafuaindóre, ahérator mazé ó beizzoti goribo. Sair kisímor maiyafuaindór jonnotor bocárot, jonnotot zai faribo. Ek lomboror mazé ze maiyafuaye niki nizor cámir malore hefazot goribo, cámir loi bálai bortao goribo, maiyafua íba jonnotot zaite honó baza no táibo. Alhamdulillah, ki fori? Nomaz dua fori, imandar maiyafua. Dui lomboror mazé ze maiyafuaindóttun háya tákibo, háya forda hoóde sino na? Enkán háya forda nái re. Háya mani corom. Allar poigambore formar háya hoóde yián ki? الحياء شعبة من الإيمان. Allar poigambore hoóde háya hoóde yián imanor ongco. Cúba hoóde imanor théila, zattú háya tákibo, buziba de íbattún iman asé de yián buza zaibo. Bout maiyafuain dahá za de, bicí maiyafua. Talto bái, hálato bái, futo bái, moto bái, iín aile hoçé ganza, hoçé ki, eddurot montú buzá goi. Endilla maiyafuaindottún jonnotor acá gorá no foribo. Allar poigambor ar uggwá hádisot formadde, "إياك والدخول على النساء." E morotfuain, maiyafuaindor góror mazé dahél onottú baso. Dahél óiyo de óile maiyafuainde hoctó faibo. Hoctó dede manúic ún, únolla Allah naraz óibo. Allah zodi naraz ódde óile manúic ún jonnotot no zaibo. Allah zodi rahám gorédde óile toi jonnotot zai faribo. Allah Rosule mana gorédde, ei maiyafuaindor górot dahélottú baso, no goilló. Ek sáhabi duñriyé sual goijjé, "Ya Rosulallah, أرأيت الحمو؟" Diyor básur ká? Añáttu boddalla bou ainní. Boin bábi hoilé íba nizor boinor moto, bor boinor moto no né. Bábir muúntu aññí zai faijjóm né, otoba cóño báiyor bouwor muúntu aññí zai faijjóm né, otoba cóño báiyor bouwe, bor báiyor bouwe diyor loi, básur loi mati faribó né? Allar poigambore formadde, "الحمو الموت." Diyor básur hoddún molokol mout. Izrailore zendilla maincé dhora, moutore zendilla maincé dhora, diyor básurore endilla dhora foribo. Góror bilai zodi mas hái feledde óile, hoi fare né? No fare. Etollá diyor básur hoddún bilair moto saiyó, onoráre hoitó saidde no. Zeçé asé eri. Óun óilde góror engori guri guri tákibo. Zodi ekbar deké, duibar deké, endilla dehá dehír mazé bábittún endilla diyoror ekká muhábbot foribo. Bábi zodi cúndor ódde óile diyorottú bábir uore muhábbot foribo. Ektor mazé diyor zodi cúndor ódde óile, biya goijjé de morot óiba ekká kucúndor ódde óile, diyor loiyóre ar mikká dáibo goi, no dáibolla diyorottú basi táko. Íba diyor no bóle diyu. Diyu forire maincé dhora na? Ó mare, ratir giya obostár mazé hoóde inde gile giya goríbo. En hoi diyu fori dóñk lagaibo, en hoi zaito no sa. Etollá en gorí ze maiyafuain solibo, morotfuain soli zanedde óile maiyafuainde hoctó no faibo, maiyafuain soli zanedde óile morotfua hoctó no faibo. Hoctó zattór mazé ekzone ar ekzone hoctó no dibo. Manúic ún zalemor hátarottún óli Allar bondú bonibo. Alhamdulillah. Pak daman maiyafua. E dui parcé jonnotot zaibo. Tin lombor mazé ze maiyafua ine ki nizor fuaindore bálai talim dibo. Bálai talim. Ki talim ín? Kuranor talim, hádisor talim dibo. Ó maiyafua, talim ín beggúnor zoriya banai Allah endilla maiyafuare bóle jonnotot dibo. Alhamdulillah. Añára ekká dikká añára ora gorí de bout zagat dekí de, alhamdulillah. En ken nekkar maiya ókkol. Fuaindore dóri dóri siyara forar, dóri dóri Kuran Córif forar de bout zagar mazé maiyafuain dekílam kiya? Huzur, dekílam de no, awaz cúnir de, ebbe rastar loi bazaito gór. Dóñkor mazé Allar Kuranor muhábbot gorí dhoóñr dhoóñr gorí fuaindore buzái di féle. En ó maiyafua lot táki. Ar en maiyafuain asé bollokor mazé dine din tiya gan saira zuno fura de, bel goilla mottor eçé azan diri ba gan saira de. En maiyafuain asé de. Ar zuno furar de. Yar ancto doccán bodolo bóle. Ek macor mazé. Ere golai di. Kuran fúna no forer, hádis fúna no forer, zamair hotá fúna no forer. Añár mone hoó ze, en mone hoó en goijjóm de. Tui ká matiti? En hoi bout maiyafuainde zamair naformani gorer de hon, Allar naformani gorer. Endilla onasiya maiyafua, gan fúnode maiyafua, zare górot tákibo, e gór iyanor mazé honodin Kurani háfez, alem, honodin no uçibo, gór iyanor mazé Allar rahmotor fírista no táibo. Tui Dubai, Malaysia, Australia, Saudi Arab, lokkó lokkó tiya hamai fariba, hamani, rotor hamani fote fote zaibo. Ze maiyafuaye nizor fuaindore bálai talim dibo, ó maiyafuain ól, fuain bonite, maiyafuain pordala bonite, ek lombor mazé maiyafua morotfuare Kurani elóm fora foribo. Ze maiyafuaye, ze maye nizor fuaindore Kurani talim dibo, e maiyafua ibare Allah pake jonnotor mazé dahél goribo. Alhamdulillah. Sair lombor mazé A ze maiyafua, zamai mori giyé goi, ó maiyafuain fúniso. Tirmizi Córifor mazé uggwá hádis ainné. Ze maiyafua zamai mori giyé goi, zamai mori bade, zamai mori giyé de ibar boitte sairgwá fua, duwá fua, tinnwá fua asé. Maiyafuaye aijjó cúndor. Oinno zagattún ek eza maiyafuare nekar hítba der, biya goríballa. Maiyafua hoódde, "Ó Allah, agor zamainat sairgwá fua asé ba tinnwá fua asé. Ei fua tinnwáre félai zodi biya gorí dile, fuain beggún Allar Kuránottún, Rosulor hadisottún dure zaibo. Ba mar zodi ador no fadde óile, bafor ador no fadde óile, un beggún jahel bonibo. Jahel ze honika, ze fuain jahel bonibo, jahel banai de endilla baf mare kiyamotor maçor mazé doromor azab dibo. Ó Allah, añí zodi dutiya cúami biya gorí dile, zamai ibar mukammol bafe hédmot gorí no faijjum, fuaindóre yó saá foribo, añí biya no goijjum." En hoi agor zamair namor mazé, agor zamair fuaindólla buli nizor zibonoré kurbani dibo, fordar sáte solibo, endilla maiyafua jonnotot zaite hono baza no táibo. Allar poigambore formadde, maiyafua iba añár fúañti jonnotot zaibo. Alhamdulillah. Maiyafua iba poigambor fúañti jonnotot zai faribo. Ó maiyafuaindor jomaat ól, zedúnor zamai mori giyé goi, biya ar kittú gora forer, kemor mazé zeto biya goriba, eto somman homi zaibo. Duwá fua, uggwá fua, tinnwá fua óile ar biya no goijjó, górot dile biya goron na córiyotor mazé ze thík asé, kintu biya gorile nizor fuaindór jahel bonibo, óne fuaindór zoriya zamair mukammol bafe hédmot gorí no fariba, fuainó jahel, zamailó naras ódde dui haçat foriba, ektor mazé duniyait de dunú jahanor mazé eksiden óiba, eksiden óiba maiyafua iba. Eksiden óile maiyafua iba, hono morotfua maiyafua garit fori eksiden óiye agor moto añçi faribo na? No faribo. E maiyafua te Allah formadde, "Wankihul ayama." Ayama hoóde rari maiyafuain zamai nai de. Ó maiyafuain, zunottú zamai nai, zamai mori giyé goi, tuáñra biya goró goi. En hoiye. Kintu ibar tofsiror mazé lekédde biya goríba, goijjó de biya goródde morotfua ibare cúndor gorí hédmot gorí farodde óile biya goró. Agor zamair moittá zodi fuain tákile goi, fuaindór hédmot goró, goródde óile Allar poigambor fúañti jonnotor mazé dahél ói fariba. Dui haçar no maiyafua iba zodi biya goijjé, fuainó hodún asé, zamai uggwá loiyé, ki zamair hédmot goríbo náki fuaindór hédmot goríbo? Zamair ikká saá dile fuain borbad, fuaindór ikká saá dile zamai guccá, dui haçat fori giyé goi. Ó maiyafua, dui nombor mazé ze hono kiyé theng dibo, manúic iba halak óibo. Etolla maiyafuaindóttun ze maiyafua nizor cámir hókore falon goríbo, agor zamair namor mazé fordar sáte soli duniyaittú zaibo, maiyafua iba jonnotot zaite hono baza no táibo. Alhamdulillah, Allar poigambor formadde, etolla tuáñra bura guman gorónottún ek bái arek báiyoré, ek bóne arek bónoré bura guman gorónottún basi táko. Ya goró na? Gibot gorón, ó Allah, market kúille de gibotor, market, market. Duanot boibi fúinno na, hóde ki uçó? Hañsá aiccé fúinno na, hóde, eé? Hadisor hotá ekkán hoilé yián hoddúr dure zagói, hoddúr aziri loibo ni? Eén goitte goitte hoddúr aziri loibo ni, hoddúr dure zagói, duniyabi hotá azir hóbor fúinno na, keén de? Hóbor fúinno na hoddé, ar kedá kaiccé bade, hoóse na beça, yián fúinto na hoddé. Hoddé no zanos? Folana ailám modor modor aijja sur goille hoddé. Hoddé sur goille de no beça, fuaggúa dóra hái hoitó saádde. Gibot cúru. Keén goijjé de, eén goijjé de. Ó, ítara zattiya endilla de, ónde, ónde, ítara zattiya hóraf, hoódde íba zattiya bóle gom. Allar woli. Duiya de, musolman abbe. Soya. Musolman bái bondú ól. Ek zomanar mazé duwá manúic gom, uggúa añí nize gom ni, ar uggúa añáre gom hoó de íba gom, ar honó manúic gom nái. Añár dhikká manúic hon asé, nize nize hoitó saidde. Ar uggúa añáre gom hoó de beça, saá hás, gono gono añáre yót hás beça, toré gono gono saá diyum. Gom hoó de tálla. Musolman bái bondú ól, ze honikka nizoré nize gom hoó laibo, íba manúic gom no. Ar zonottún bála hoó foribó. 10 maincé uggúa maincór íba gom manúic, namazi manúic hoilé. Manúic íba Allar nozdikor mazé bála maincór hátaror mazé íbar nammán tuli dibo. Alhamdulillah, 10 zone gom hoó de. 10 zone gom hoó de gorí duniyar mazé solot dile, duniyait ó kamiyab, ahérator mazé ó kamiyab óiba. Baade nisottú hoór, fañssán hotá hoiyé hádis ibát. Ek lombor, ولا تحسسوا. Ekzone arekzonor bonnai gilla no goijjó, gela cekwa no goijjó. Ekzone arekzonor bonnai no goijjó. ولا تجسسوا. Ekzone ek báiyolla arek bái jasusi no goijjó, hotá lagai no diyó. Bol Muhammode zalai de ek kom, ek bái arek báir. Añí no toré gáñthir mazé lagai di. Raite raite saikel loi zargói de. Kiyólla? Hóde, kiyólla no hoóis, mari di hóde aijja 1 lak tiyar malik boni, mari raite bútore 1 lak tiya hamaiyum de. Allar poigambore formade, ولا تجسسوا, jasusi no goris, musolman óile ek bóinor hotá arek bóinore lagai no dis. Kemor mazé hondilla biyaram sole hoiyar na? Mesalot toré añár ze fua uggwá saité aiccí. Saité aiccí mottor góror dhákor manúic loi yar age hoijja diyé de fuaindór loi, gura gura fuaindór loi hoijja matama diyé de. Manúic uno cúndor gorí, "Ó Allah, zer fua saité aiccí de ma bafor dilla na, tor óiye, bout din bade, añár zer fua biya di faijjum falla." Hoto nomaz do horót tosbí loi bori mai, Allah ekka boiçók kán oke hoi. Hána tana hábai bade tuáñra hoddúr giyé, dhákor manúic uggwá duñri duñri hoto, "Onora hoçé gila de?" Baár góror duar, góror dhákottú neeli aiccé laiggé. Hóde, "Tuáñr gór niki iyan?" Eçé hoto asé de iyan, hóde, uggwá hotár hotá. Hóde, "Ítar góror mazé uggwá zer fua asé bóle, añáttu uggwá fua asé, Allah dile, ekka bou banaité mone hoór bou tuaidde, alhamdulillah." Bout maincé tará zer fua taalim di fare bóle, añí zer fua ekka bou banaibolla aiccí de. Allah, ar zer fua no deká de, touwa, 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 touwa. Iín ki hotá hoó cúru goillá, añára aijja 9 bosór de no na. Tarár loi uçá buçá gorí, hoór uçé Zamtolittú hoi, hóbor hoi bóli, yián biccác gorá foribó niki? Ibá hoódde niki tóile? Keno niki? Sai misá hotá, ek gal darile añí misá hotá hoiyum niki? Sai ek kualor mazé zotó ide hoité saidde. Zibonor mazé misá hotá no hoi. Añára misá hotá hoibolla ar niki? En hoi ken cúndor gorí hammán bonai, fitfat gorí, aidde sattar bicí bare bóle ful tuli dito aibo. Mazot tar zon theliyar golai di, jasusi gorí, hammán óito no de, en goródde bicí manúic asé. Nai? Bicí asé. Tor zer fua ibáre sa bura gorí felaiyum de hoidde. Ei handár mazé zetodin fora asé dóror bútore, lagi loiyí loiyí, mottor loi kéla cúru. Ar zalmoric háibi aiyé de hoité saidde. Zalmoric háibi aiyé de bóle. Hére afsus. Allar poigambore mana gorédde, ó añár ummot ól, tuáñrar bafe teilla ham honodin no goré. Kafer ókkol loi dem balai borta gorí giyé de, uggwá fua bóle Rosulor góror mazé zaito, Yahudir fua. Muntahabor mazé asé hádis, onora bout fúinno. Ar dinna ek haza Rosulore saibolla zaito. Ar dinna bóle, en gas zor uiththé, ken rahmatan lil alamin, ken doiya maiya nobi, añárar gua. Amar fua ibá aijja añárar kán uailo, Yahudir fua ibá, ke saite zaiyum. Rosulore saite giyé saáde bóle niya cair de zar, en gas zor uiththé, 120 digiri uiththé hoódde gas zor kibar. Etor mazé poigambore foódde, ó Yahudir fua, iman liyai. Tui zodi kolima foródde óile, e kolima ibáye tuáre lafot loi zaibo, tui jonnotor mazé zai faribi, kolima for. Bafore kengóri sai bóle. Babaye hoibo falla hoi. Bafe hoódde, ó futuinna, Muhammad Arobiye ze hotá hoór yián kobul gor. En hoi mottor fua ibáye nerat biyanor obostát, La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Kolima fori musolman ói giyé goi. E musolman fordanocin ma boináin ól, ó juwan bái bondú ól, Allar poigambore musolman kafer forikká no gore, musolmanottú gas zorilé saito zaito, Hinduttú gas zorilé saito zaito, honikar bonnai no goitto. Goitto bóli Taifor moidanor mazé Rosule fattór maijjé de 350 mail foijjonto dui dhákor fórista aiyóre redi. Ya Rosulullah, bana zubane kini gorí hoilé óibo, keén hoitó? One hoiya, Taifor moidanor mazé zedún dhahañt óle, gabdar óle, onoré dola maijjé. Añár óilam dui dhákor fórista. One zubanottú en nanali itarare fici de. En hoilé mottor duni far aingó sibi. Addí guri guri felaiyum de. En hoiyé mottor Allar poigambore formadde, ó fórista ól, Añáre Allah pake duniyair mazé di felaiyé de, rahámot banai di felaiyé, maincóre nuksáni goríbolla di felaiyé de no. Añí zodi ehón ítarallai boddua gorí dile tuáñra mari felaiba. Ítara gura fuain, bura manúic, beggún mara zaibo. Óito fare tará duniyair mazé ziyada táke de óile, ítara iman no anileyó, ítarar nosolottún musolman óile óit fare. No maijjó. Allar poigambor hoódde, iín beggín añár golti, añí buzái no zani de, étolla añáttu mair há foijjé de. Ó musolman bái bondú ól, fordanocin maa boinain ól, en poigambore honikar bonnai no gore, boddua no gore. Añí edde musolman óiba de, ek bái ar ek báire jasus goitté no bafir, zedún jasus óle hotá lagai dibo, manúic ún beggún kiyamotor maçor mazé boro mujrim boni Allar muúntu házir óibo. Wala tajassasu, hotá lagai no do. Goró né ya? Añí hoidé thík no? Borabor endilla gore. Yar fore zai, wala tajassasu, wala tabagadu. Ekzone ar ekzone bugzo no goijjó, hásot no goijjó. Hásot gora mane kene hásot gora óibo? Yar gún, mare mama. Ítarattú kene de hoidde engi, ítara tiañ foicá hamaile. Añárattú te merit luwa zaite mone hoór hoite saidde. Allar poigambore formadde, hásot no goijjó, bonnai no goijjó. Ekzone ar ekzone bugzo no raikkó. Wala tahasadu, musolman óile, poigamboror ummot óile, maiyafua morottuattún hásot no gora foribo. Ya goró né hásot? Wala tadabaru, musolman óile, nobir ummot óile, ekzone ar ekzone fisá no foijjó, fisali lagi no táikko. Fisá laiggé de óile Allar poigambor, Allah formadde, "Wa man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Manúic ún zalem óibo, toba no gorédde. Allar poigambor formadde, "Ín no goríba, no goríba, keén goríba? Wa kunu ibadallahi ikhwana." Duniyair mazé solodde óile bái bái boni ettefak óiyore Allar ebadot gora foribo. Ze musolmane, ze maiyafua morotfuaye Allar ebadot goribo, e musolman ún maiyafua morotfua duniyait kamiyab óibo, ahérator mazé kamiyab óibo. Alhamdulillah. Ó musolman bái bondú ól, age zin gorilam, maincór bonnai gorilam, ek bái ar báire hásot gorilam, ín felai do, toba gori felo. Zetodin añárar báiyaindóttu hásotor biyaram tákibo, ek bái ar ek bái cóñço mone goríyom, honodin kamiyab no óibo. Abu Bokkor Siddik bóle Siddik óiba de, ek lombor hólifa óiba de, Hózorot Umore íbar hédmot goittó. Beinna fozor nomás fori dóri bóle ekkán elakar mazé golitó. Ek elakar mazé, zoli zagar mazé ekkán bóle báñga sura mikká ekkán gór asé. Gór yíanor mazé zai Abu Bokkor Siddike nize baade fúnul loiyóre gór yían bóle engori kuñsai diya. Tó Umore hoódde, íba fottí din nomás fori íba hoçé zagói de, hoçé zagói. Ikká zagói de dekíya, ikká honó koborostan nai, ziyarot goráito za hoitam. Íba eçé kiyólla zade? Eke eke bóle tin din sai, sair dinor din Hózorot Umor giyé. Hóde kiyólla zade sai. Zai saádde bóle, falangor mazé uggúa añdá maiyafua boiçá. Foóilla cúrut zai luwai luwai giyé de zonottú saiyóre. Hózorot Abu Bokkor Siddik rodiyallahu taala anhu zaiyóre fúruinnan loi nize baade kunhan mariyóre añdá maiyafuar góror kuñsai diya. Alhamdulillah. Yar fore zai górawa hañdot loi loi odor mazé bóle sorattú faní ana fore, góror mazé siyu asé, siyu hoilé añára sini diriya, gura fuainde sinibo né? Siyu ba motka, e siyu duwa asé ba tinno asé. Abu Bokkor Siddik ziba ek lombor hólifa, Allah ni poigambore nize baade jonnotor bocharot diye, endilla bocharot faiya manúic hastire mitai di, uggúa añdá maiyafua, zibar honíka kodor no gore, Abu Bokkor Siddike nize gór kuñsai, faní añçi di maiyafua íbar hédmot gore. Alhamdulillah. E musolman bái bondú ól, aziya sátaran ekkán MP ham fadde óile, otóba zimmadari fadde óile, maincór matár uore theng di aitto sa, gorib maincóre zulum goitto sa, ze honíka goribore zulum goribo, manúic íba kiyamotor maçor mazé bodda mujrim bonibo. Gorib maincór boddua zattú asé, e gór yíanor mazé honódin cánti no óibo. Manúic íbattún dhoilla botile biyaram foida óibo. Etolla musolman bái bondú ól, aññí edde onottún duniyaittún iman loi zaito mone hoódde óile, imanor bútore za kessú Allah pak Kuranor mazé hoiyé, ín mutabek amol gora foribo. No gorídde óile, aññí edde onottún kiyamotor maçor mazé zaiyóre Allar muúntu córminda uthá foribo. Córminda no uthaibolla. Musolman bái bondú ól, ek báiye arek báile hásod no goijjó. Eén hoó foribo, folana manúic ken, ó Allah, alhamdulillah, beci bála. Beci bála. Izzot ola ete sunggo sun thiañ di izzot ola no bone. Añáttu bare ar zone torji diya foribo. Hásod no foribo. Yíanore foriskar goró. المؤمن مرآة المؤمن. Mumin hodin ek mumin báiyolla areggúa mumin bái aynar moto. Ayna ekkán sailé tuáñr cehérar mazé borot hoó asé, maccáta hoó asé, dak hoó asé, aynaye hoói dibo. Bare pablik, edin ki borot uçílo? Aynaye dahái diyé. Yíaye ek mumin maiyafua morotfuattú aynar moto gorí sola foribo. Allar hañsé beci toba gorí. Allah, añárar kolbor mazé honókiyalla hásod bukzoi no rakíbolla, fottí nomazor fore dua goríba. Kibirittú manúic fak, ze maincé bóle fottóm cúrur mazé salam goríbo. البادئ بالسلام بريء من الكبر، أي من كبر. Allar poigambore formadde, ze maincé fottóm cúrur salam dibo, manúic íba kibirottún fak saf ói zaibo. Alhamdulillah. Salam hoó de yían jonnotor mazé diyan amol táibo. Hoán amol? Ek lombor mazé salam. سلام عليك طبتم. E hoibo, tuáñra salam ók, tuáñra fobitro, fobitro táile jonnotor mazé aái faijjó. كلوا واشربوا, háwa fiyo, háiba de, fiba de. Arekkán tákibo de, neka tákibo. Biya gorá dibo de. Ar biya to no gorá, beggún biya dibo. Foóila cúrut sai onora hone hoit faro. Duniyar maincór bútore fottóm cúrur mazé eçé zen meddeng sáza, endilla dulalla, endilla meddeng sázai uggúa Allar poigambor ummotor bútore uggúa maiyafua ar uggúa morotfuare biya dibo meddeng sázai furista martaiyóre. Baitul Mamur ziyán asé, zaga yíanor mosjidor uçánor mazé meddeng sázai. Kitabor mazé faiyí de. Hone íba haré dibo? Allar poigambore formadde, en uggúa añár ummotor bútore, añár attiyo sozonor bútore asé, añár nosolor bútore, en uggúa maiyafua de morotfuare meddeng sázai Baitul Mamuror muúntun, zeçé 70,000 furistái ek hotto nomaz foribo, íba zaibói de, eçé ar moot foijjonto no aibó, endilla ebadot gorí mosjidor muúntu. Neka dibo de, ek lomboror mazé dula sázai, dulhen sázai. Hozrot Fatema de bóle, Hozrot Ali rodiyallahu taala anhure tamam furistare matai, tamam jonniyot óila beggún matai, ítarar fuar mazé Allah pake neka dibo. Alhamdulillah. Kiyólla? Hozrot Fatema rodiyallahu taala anhu ekkán amol accíl de bóle, ekdin na Hozrot Alire hoódde, góror mazé kessú nai. Hoódde ki goittám thiañ, hoódde añár gansa hán loi zai beso goi. Añár ekká ruza dóribolla. Ene gansa besi bóle, hodún uthí ki ata kini ainné. Ata kini bóle, sairgúa ba tinnúa ruthi banaiyé, iftari goríbolla, muúntu boci, اللهم لك صمت وبك آمنت forer. Etór mazé sail uggúa aiyóre hoódde, e góror mazé hon no asó? Añáttu beci búk laiggé de, aijja dui dinor uaicca, kessú táile añár ekká do, fet búri háibolla. En hoiyóre Ali rodiyallahu taala anhu hoódde, Fatema rodiyallahu taala anhaye hoódde, añára ek dinor uaicca de na. Íba bóle dui dinor uaicca. Dui dinor uaicca íbattún beci hoctho far falla. Tinúa ruthi nasta goríbolla, fuañitta hánabolla goijjé de uá. Uggúa ruthi loi iftar goríbo, ar duwá hái ruza dóribo. Tinúa sailore di felaiyé. Subhanallah. Allar nozdikor mazé yián en bafe kobul óiye de. Ó musolman bái bondú ól, sail íbaye dua goijjé de, ó Allah, duniyat zen Hozrot Alire, Hozrot Fatemare izzotor sáte raikkós, Hozrot Fatemare jonnotor maiyafuaindor soddar banabi hoiyós, Hasan Husainore juan ókkolor soddar banabi hoiyós, e Hasan Husainor maare, Hozrot Fatemare, ar jonnoti wala zedún jonnotot zaibo, asmanor furistare ekká gom de yíanor, bála manúic de yíanor, bála maiyafua de yíanor ekkán zani faribálla. Óne ekká Hozrot Alire edde Hozrot Fatemare ekká házir goijjó. Sóiya gorib maincór dua. Dua yían Allah pake en bábe kobul goijjé, musolman bái bondú ól. Allah Rabbul Izzote yíano kobul goijjé dua. Duniyar mazé en pak daman gorí soli giyé dé. Hono furuce bóle Hozrot Fatemar cókol no deké. No deké dé hon hoór, zonaza foraiyé dé uá, hoddúr lamba bari, hoddúr honíka no deké. Raitor mazé zonaza foraiyé, amol yíanor zoriya banai Baitul Malor, Baitul Mamuror mosjidor maçor mazé foóila cúrur jonnotor mazé dimottor neka dibo dé, Hozrot Ali edde Fatemare neka dibo. Subhanallah. Ó musolman maiyafua morot, yar fore zai dui lombor mazé neka dibo, oinno sáhaba keram ókkole diba dé, ummotor maiyafua, ó maiyafuare neka dibo, ze maiyafua fordar sáte solibo, endilla maiyafuare nekkar nekkar morot faillói kiyamotor maçor mazé zai, jonnotor mazé zai, Allah pake tuáñr zamaire nekkar banai, juan banai, 33 bosóijja juan banai, tuáñre 12 bosór ba 13 bosór banai, Allah pake tuáñre neka dibo, neka dimottor jonnotor mazé golai dibo. Alhamdulillah. Keén kucir hotá, Allah, ekká zai faittam toi to. Bout manúic jonnotor piyasa boni duniya eri di félai de. E bura manúic cillar mazé aiccé de. Ar fuañittú uçí hañdé de Allah, nosib yíanot engel duk asé, juan háni lói borbad dilam. E burar obostár ebadore kobul goijjé na. E fuañittú uçí uçí hañdé de gaza. Allahu tabaraka wa taala añára onora beggúnore hás gorí uggúa ayat loi waz céc ói giyé. Allah tabaraka wa taala añí edde onore hás gorí za hotá hoilam, hoiya fúniya duni fatire amol gorí duniyaittú zai faribálla Allah pak añára beggúnore toufik enayet gorouk.